Hage miani kaisa kok tongma nungmani Bisramgonjo bazar ni belai kheno joli jane kok hasi khoroksa wanjoi themrang gunda Tiprajwk rok dugani tongmani mukiting thakiting phale o wanjoi o Tiprajwk rok dugani tongma jaga no swtwi rikhapo gyan kwrwi hage kwbangma Tiprajwk chini Tiprasa rok joli jakbaikha o Wansa no bunani bagai hage ajago khorokni khorokta wanjoi tongo tei bini dolong no bo defend khlai tongo hage belai kheno wana masingsa o Bisramgonjo hai thairo sana thanga ka o jaga Tiprasa kwbangma o jaga sa amti khlaijak tongo chini Tiprasa rok hage belai kheno a mangpli rok no nugui Tiprasa rok tungplajak norok koktumani bisingtui nukhna dongor tipi Rwng Tv rogo hage chini Tiprasa rok bongni borongna amti khara khailengno jibono khaya amtui tuma hamale chini borongni thani amsik hamya wanchumung kwrwi bongni hype hamya thinking discipline chara hage bongni bo kaham tongang hamya mamang hni samani ko ya bad hypano hamya bisik nukjago tuma hamale jeng kwbangma chini Tiprasa Tiprajwk rok no aguli rogo mani phalai tongma rok ba ajagao ta falde hne jatra potre khlaijangmani chungnugu hage thingno ulo police rok tlangjago romoi amtike tlangjago haipano chini Tiprasa rok amtike kisa kai yokhak jangmani cheklek jangmani thagya tebusi dini bariu hage angaro kemno na silewi kok samani ya but haipano je bastop choli tongmani chini borok rok tekasa 10 rok bai amtike cheklek jangmani amon rok sawida man ingya hne kwbang man rok jotono saimano oarwa sayango amal lekhaisi kolpailia jeng joto borongna amti haikok rungno sanamo chungya joto je Tripura tongnai joto no thansa shanti ke tongnamo chungo haipano Tiprasa rok tomani bagai amdike yokhare sokakre khlaijakna nang kwbangma thaio no thungjangnai mane haide ma tongjak si Tiprasa rok no kai kaisa ya kaniya amti hai agi khai aguli rok sa amti khlaijakmani tabuke Bisramgonjo hai rok se ar Tiprasa rok motamoti 50-50 no khlaio haike ajak rok sa amti khlaijak tongo hngke tai tom sasina hino ham taitam sasinai butike thik khlaisina amtei hai borok rok no thik no mia gotna jang hngke Tiprajwk rok kwbangma buri bodolok muthum kai thansa khlaiye o je o amtei samung hamya khlainai no markhe kutukha bini samung hamya no teibo sakatai haipana se bo chupke khnai toya bosri per ke sajak hage amono chini Tiprasa rok kwbangma thai hai kai bazar hatio mukitung phali chajabayo amo simia kwbangma chung aguli rok no go chini Tiprasa kwbangma kotor poto tongna rok sdei amtei hai khlaijago harassment hage amono tui norok tam sanamo chung takhuk buro komeni bisingti ki sala chini Tiprasa rok amtei ka mamang da khlaijak tongsinai na amtei ungi tongha ka dasa na amono tui birut khlaike charasa amtei hai khlaijangmani chung Tiprasa rok bodol khai kok sapano borok haino khlainai tuma hamale amoni tui kunphana punishment che rijak hanga kai borok tebo sahos manai kwbangma thaio chini Tiprasa rok amtei kai khlaijago hage amoni bagino amtei hai khlaijangmani bagi chung kwbangma thaio no krang majra berjakai jawo raideni bisingtui hage miani o party ma jaga khato belai kheno chakha jaga Tiprasa rok joto thanjakai kok baksa kai salaiye je chaya tongmano amono jeo hamya khlainai no kutuklaikha bodol khai haibano kwbangma thaijaga baksa buksu jaga ngakai chung taw no mani baksa buksu anti khlaijangma rok borok rok samani baksa buksu hani Tiprasa rok panche nasigi tongo hne hino toma hamala jago kisa Tiprasa rok ngakai kisa khasruk jago toma hamale norong no nainai la Bisramgonjo hai hati rok je Tiprasa rok borok kwbangma percentage no tongo oro sa amtike khlaijak tongo Tiprasa rok amtike swtwi rok dugan no haike taw no go ajago to Tiprasa rok kom haike jago tom sana hino hage amo bojeso dofa panang tu hamya samung khanyele hamya samung khlainai no haibano jago kok ngakai bongni dofa rok Tiprasa dofa no kwbangma thaio na amtike target khayo hne samani kok se omo waise ya kwbangma thaijaga no khayo amoni bagai amte hai kwbangma Tiprasa lukurong no mama sawo amte kok no tuma hamale amo kuno bongni dofa no na slemungni bisingte omo samani kok ya kwbangma bongni dofa rok amtike chini dofa no kwbangma thaio no khlaijago amoni bagai chini Tiprasa rok awareness ma tongnai chini Tiprasa rok sotorgo ma tongnai hni amte hai kok thai omo samani kok sikaro hage tinin video amsung no video no subscribe like khladi te channel no subscribe khadi bell icon click khadi jotono happy Saraswati khulumbai kya hambai